persona e rèspèt nos ta eksigí sí. Bo por puntra kiko bo ke, pero dun'é su rèspèt ku e meresé. Edison, danki ku bo a bini. Danki Nochi. Danki, danki p'e invitashon. Saludos na Feliciano, Eddy i tur e radioescuchanan. Mi kier hasi e prome pero e logra. Gewoon simplemente bida no no a logra. Pasobra no ta pasobra no mi ta ke. Bo tambe sorprende nos. Si. Mane Nochi ta bisa. Si bo sorprende bosan pero mi sorprende mi mes pasobra ta algo naturalmente Ku mi tabata bezig kuné pa un tempu kaba i mi ta kere ta nochi ta un di e proménan ku mi a bisa den e grupo di òf no ku mi a papia kuné den Sentral Dialog e dia. Korekto, si. Anto nochi a tipifiké hopi bon. Nochi di guera anunsiá ta guera pèrdí. Korekto, si. Pues mi ta konsiderá esaki komo guera. No, no, mi sa. Pero mi ta bezig ku algu ku naturalmente ora yega e momento bo tin ku Anunsié. Anunsié i ora bo anunsié tambe sigur den e posishon aki Bo tin ku pone e términonan mas korto posibel, paso una bes bo no te mas, bo no te mas. Bo por bisa ku mi ta baha komo gezaghebber aki seis luna, no, ora ei Sí. gezaghebber a bai kaba. Sí, mi a komprende. Bo bo mester hasié den e Mas forma. korto posibel bo tin ku tene. Mi a puntra Van Huffelen, mi ta Van Huffelen, sí, mi a puntra Van Huffelen i mi a puntr'é hopi stret dos pregunta. Mi ta start kuné tambe. Pasobra mi ke kita e kosnan ku ta laga di bisa ku ta ménos ku ta ruis rondó di bo komo gezaghebber, no komo Edison, komo gezaghebber, eh. Mi ke pa hende hasi distinshon hopi fuerte. Bo ta Edison Reina, na otro banda bo tin un funshon. E ruisnan ta tin rondó di bo funshon, no komo bo persona. Bon. E, mi a puntr'é dos kos. Mi a puntr'é, mi, nos tin ku interpretá e, e nombramentu komo wegpromovering di señor Edison, unu. Di dos, dikon nos ta tin un solisitut pa e funshon. Natural, e di dos ei, mi, abo di mester kontest'é pasobra ta un tabo a nombra te. E promé. Tampoco bo por contesta pasobra ta e tin cu contesta. Pero dicon a puntr'e? Mi a puntr'e pasobra rond prome cu bo a baha aki ta tin discusionnan rondó di chogogo, rotonde, luz, di rotonde cu luz abo ta directamente envolvi, chogogo si nan a envolvi bo den dje. Den e sentido te a bini hasta nos ta corda un mocion cu tabata un mocion di mas elegante den politica. E tin di haber cu ne? E ta bira ku esun delaste Chogogo. Nochi tin yen cosa brua den otro. Tin Chogogo y tin e parti Swensea tambe. Chogogo mi ke mira esun di sinku piso. Esa ta Swensea. Anto anto Chogogo ta esun di Santo. Berdad, perdon. Correcto. Si, tin dos cos. Si, si, perdon. Esun di vergunning, ku boet, ku tur esei. Laga mi sali bisa nochi tur. Nuebe aña, eigenlijk ta nuebe aña, un luna i binti un dia. Mas tres. Mi ta cumpli binti un. Mi a hacié na mi honor i mi consenshi, mi ta bisa. Pues tur e asuntunan ei tambe nochi ta a base di honor i consenshi manera mi a bin ta traha mi haci nan. Naturalmente tin interpretacionnan i mi ta contento di haña espacio mi por splica. Chogogo tabata esun prome. Anto mi ta aki pa defende nochi pero mi ke pa tin Thaisy pa pa splika e e e e e kon kosnan bai. Chogogo ta un kompania ku mi ta kere ta awor ki shete aña pasá yega Boneiru nan a presentá tempu tambe mi tabata den bestuurscollege nan bisa nan ke traha un hotel einan. Anto a bisa nan oke boso nan ke traha un hotel einan boso nan tin ku kanda e kaminda aki ate e departamento ku bo tin ku papia kuné hasi loke bo tin ku hasi. Esaki nan a hasi tambe, despues di dos aña segun mi nan keda kla ku tur loke nan mester a hasi, nan a kuminsá traha. Nan a traha kuater aña largu, ta falta sinku luna promé ku nan a habri. Nan ta haña kòntròl ku ta bisa nan, Boso nan por habri pasobra tin esaki ta bon, esaki ta bon, esaki ta bon. Nan ta bisa, Bon, dikon boso nan no bisa nos e dia? Ah, un por. Anto rei, mesun kos ku tur hende ku ta aserká, Nan ta bisa ku bo. Nan ke aserká mi. Anto nan bisa mi tende gezaghebber e kos ku nos tin kuater aña ta konstruí, nos a hinka tantu sèn, nos a hinka tantu esfuerso, tantu palabrashon, nos tin avionnan kla pa e hende pa yega, anto ora ku nos a tende ku esaki no por. Anto mi di, ok, bon, laga mi wak kiko nos ta hasi den bestuurscollege. Mi a trese topiko den e bestuurscollege, pasobra den e nochi sa gezaghebber por disidí nada. Den bestuurscollege a disidí ku ta atendé ku e, anto riba konseho nochi nos a disidí ku ta atendé Ku Chogogo nan sa atendé kuné, ku nan ta haña un vergunning pa habri, pero nan tin ku tene kuenta ku e asuntu di santu, ku tur e kosnan. E otro kosnan ku ta pendiente. Si. Pues. Bo ta haña, bo ta haña permit pa habri, pero no e otronan Tin ku tene kuenta. Konsiderando tur e e lokenan ku nan a hasi, wak nos tambe ta bisa bo ta hinka man den bo mes buska, bisa nos tambe no. Komo gobièrnu no a aktua manera mester ta, pues nos ta yega na un Schikking. un schikking, bo un yama e schikking, pero nos ke yuda pa yega na algu. Anto ami komo gezaghebber ta wòrdu aserká den e kasonan aki, anto ami ta esun ku a ta tresé den bestuurscollege, nos a disidí huntu. Loke a sali despues ta aparentá ku ta gezaghebber Joina ku su partner ta regla vergunning eseinan. Absolutamente no. Anto e kosnan aki nochi ta bai biba nan bida, esei ta un. E otro a bin e asuntu di sinku piso. Piso. Esei tambe a drenta e nochi sa, prome ku bo yega na un desishon den bestuurscollege, ami no ta esun ku ta pidi e tempunan ei komo gezaghebber laga algu yega na votamentu den bestuurscollege. Pues kiko mi a bisa semper, mi a bin ta bisa partidonan, bosnan a regla koki pafó, ora bosnan bin ki den bosnan mester sta riba un liña kaba ta simplemente Hamerstuk. Hamerstuk, sigui, pidi advies, etc. Anto hamerstuk pa hende komprendé fon tin dos banda. E por ta hamerstuk no, nos ta trat'é, òf e ta hamerstuk sí, nos ta dal bai. Korekto. Den e kuadro ei nochi, partidonan no tabata riba un mesun liña pa largu tempu. Oke. Ta simannan nos ta bini. Prome ku reunion, no, prome ku reunion kuminsá mi ta puntra nan, bos nan a sali afó? No, nan ta por, nan a ken, nan a ken, mi di, òel, nos ta pone riba agenda. Ok. I ken nos a dura kuater siman ki kos sin pone riba agenda. Tempu ta bai, un di e partidonan di si, no, awor ki sin mi warda mas, mi ke pone riba agenda. Ok. Por. Si, klaro. Pone riba agenda. Ora e punto di agenda yega anochi, e otro un partido a bisa mi ke vota riba e asuntu aki. Por. Por tambe, si. Anto nan a bisa, no, es ke vota bo kabes. Tambe por. Si. Den, pero tur kos ta basa den sekreto. Si, si, si. Mi ta wak bon ki bo papia pa bisa. No, no, no. Bo ta bai pa benta no. Bo ta bai pa e proseso. E proseso ta vota pa kabes por. Korekto. Resultado. Ora yega na un votashon. Si. Ora bo vota den bestuurscollege anochi, anto si e empatá, gezaghebber Despues di dos ròndu, pasobra bo tin bole ban ròndu, bole ban ròndu, si e keda mes un empate ei, gezaghebber su vota konta dòbel. Ya. Nos un yega ta un bia nos a purba na vota, el a yega na un empate, mi di ku nan shona e kos siguiente bai logra, laga nos atendé. E motibu, laga mi splika anochi tambe, mi a vota A pa el a favor? yega na si, pa el a yega na empate ei, gezaghebber un bia mas no por disidí nada. No. Gezaghebber ta aktua a base di. Conseho. Consehonan y si. Un dia prome cu bestuurscollege ey, e director di e departamento di RNO cu ta otorga permit, entre otro esunki, nos a pidié bini, el a sinta den bestuurscollege ey cu miembronan di bestuurscollege, el a splica dicon e asunto aki Si por. Si por. Ok. Pues tin un conseho cu si por. Ami komo gezaghebber nochi tin ku sali for mi ta para riba partido, riba politika tur kos. Ami ta wòrdu guiá pa konseho. Si ami bai desviá di e konseho ei bai kontra, ora mi a bira politiko. E otronan por bai kontra. Sí. Ante ora nan ta bisa pa tal motibu nos ta bai kontra, motibunan politiko, motibunan ku nos no ta eens ku e konseho. Mi ta wak puntra un pregunta meimei nan, loke bo bisa ei mi tin kita ni pone nada aserka dje. Di otro banda, e konseho tin ku kuadra si tòg ku e maneho ku Bestuurscollege a stipulá pa aña largu. Ban duna un ehèmpel, si Bestuurscollege bisa na Boneiru den e kuater aña ku nos ta sinta aki nos no ta traha un edifisio mas ku sinku piso, ta un maneho. Awor natural téknikamente por. Pero e den e nan si bo bo tin mag recorda e director bisa tene pa tene cuenta cu esey? No, dje, ora mi haña un conseho, mi ta sali for e punt di bista, mi ta mira abou tin e ta firma pa doelmatigheid y tambe doelmatigheid y rechtmatigheid y rechtmatigheid tur e cosnan. Mi ta mira firma di Hefe di juridische zaken, di financiën, de ora cosa financiën. Dus mi ta sali for e punto di vista nochi. Ora cu aki yega, ora cu sa na ultimo. Si, si, si. Mi ta mira tur esnan ke firma, e ta di acuerdo. Mi ta sali for e punto di vista cu nan a tene cuenta cu loke nochi a caba splica. Dus a ken ta ami pa bay cuestiona e goki pa wak, pa wak, no. Mi ta sali for e punto di vista nos aparato ta funciona manera mester funciona. E loke a yega mi dilanti, asina mi ta interpreté tambe. Pues mi no por desvia for di e E conseho e conseho ei. Pues ami no por bai vota contra. Ya. Awor, si ta yega. Bo por onthoud di votamento? No, bo por. Bo mester vota. Correcto. Esei pone mi den un situacion. Si, esei pone mi den un situacion anochi cu mi mester bai te na Nederlandse Genootschap van Burgemeesters cu a bin splica ta con. E cos ta funciona. Ta cora. Despues a habi un mocion den Tweede Kamer. Si, si, pa hala borea. Si, anto normalmente si algo asina pasa ku un burgemeester na Hulanda, e burgemeester ta bai serka su commissaris van de koning di e provincie ei, anto e meneer ei of mevrouw ei ta para su dilanti, defende te ora e bisa oh e kos aki no ta por of whatever. Ami, mi no tin esei. Oké. Dus ora nan konsiderá mi fo'i Tweede Kamer. Despues e informashon ku a yega Tweede Kamer ei nochi a sali fo'i Boneiru. Sí, sí, mi ta kore. Ku ta bisa ku Gezaghebber ta aktua bon, anto Tweede Kamer ta tuma e desishon ei, ami ta para mi so. Ja. Mi a bai na Genootschap Burgemeester, nan a skibi, laga un professor skibi un stuk ku nan a publiká den nan bestuursblad ku ta splika ku e manera di onthoud en op mi tin ku vota segun bo bes tambe ta esun ku tin representá gobièrnu di Boneiru binnen en buiten pasobra mi tin ku hasi algu mi por keda sinta sin nada. Pues E dos kos ei nochi mi ta kere mi a splika awor aki ta kon e asuntunan a bai. Anto si bo tende ku ta pasobra gezaghebber ta politika of vota for kesainan, no. Politiko, ami no ta politiko. Anto mi ta spera nochi e kos ei ta duidelijk. Pasobra awor a base di e dos informashonnan ku mi a duna awor aki nochi a anta henter un. Un hetze manera di Ok. Awor, Awor, ok. Si, un pida mas ku pa bisa esei. Despues di esei, tòg, mi sa ku ta kolegial el tuma lugá, a pidi intermediashon. Si. A pidi un bemiddeling. Korekto. Pa es un asuntu di sinku piso. Di sinku piso, si. Pasobra nos no a sali afó. Un bia mas nochi. Dor ku nos a vota. Promé bia bo a tende. Si, nos a vota un bia. Nos a vota un bia. Ami por desvia for di e advis, tin un otro partido ku ta voor, tin dos ku ta kontra. Dus, mi di ku nan, nos tin bai hasi algu aki pasobra nos no ta sali afó. M'a manda partidonan bai sinta huntu, mesun kos ku I no promé. ke tumba gobièrnu tampoco? No, nan no ta sali Polítikamente, afó, no? si, Tapa korekto. asuntu esei. Pero mi a bisa nan yega kòrda nos tin solushoná e kos aki. E dor ku nos no a yega, mi a bin ke voorstel, ban. Hasi un mediashon. Ante mediashon a bai buska, buska, buska nan bin haña algun hakjes ku nos por usa. Nos a hala e ora ei nan e partidonan a yega na un akuerdo, nos a atendé huntu, a hala e asuntu ei aden i mi ta kere el a bai den komishon di bezwaar, no, bezwaar no, kon nan yama e komishon ku e tin atendé? Apelashon? No, el a bai den un komishon nochi ku awor aki e mester wòrdu presentá atrobe ora yega esei leu. Korekto, si. Pero den momento dado dus a para e proyekto. Si, a para, a a bisa na nos dokter. E grupo bai korte, e grupo no bai korte. Te ainda kuminsá no. Ok. Esun di di but. So e dan e sien e nan awor mi ta bini ku bo komo e di hefe di mantenshon i supervishon. Korekto. Bo ta tur loke bo bisa promé mi a komprondé. E homber mester habri etsetera etsetera. Pero ta tin un violashon aparentemente ku ta surpasá e pidi. Si. Anto einan bo ta responsabel. Nos a Einan bo bote. Ok. Nos a bote 1.2 miyon. Ok. E bote ei a sali e persona ei. Pero meskos ku tur hende den nos. E tabata tin derecho di bai wes. El a bai wes. Korekto. El a bai wes. E tin beroep, e tin bezwaar. Anto nochi sa ku e kosnan aki por dura hopi. Oké. I tanten ku tin un beroep òf bezwaar, gobièrnu no por hasi nada. Ok. Bo ta di arte i parti den e mucha muhé di di rechtshandhaving ku a a apliká esei ku despues a kita for e trabou? Arte i parti den ken sentido nochi? Ku el a kita, ku nan a bisa de, pasobra a wòrdu bisá ku el a wòrdu yamá dor na sekretaria, sekretaria a bis'é, ach, e kos ku e hòmber a bisa bo, ku e ta benta bo den laman, hoga bo, bo shi di so zwaar nemen, osea, bo es. Ne nochi bisa, e nene ta, e persona ei ta resultá bou di Eilandssecretaris ku ta responsabel pa nos ambtenarnan. Korekto. Loke eilandssecretaris ta hasi, e ta e ta papia ku. Deci bo ta bo ta tin arte di parti den dje. Mi ta bisa ku mi no tin arte ni parti, pero e tin su responsabilidat. Loke el a aktua, el a aktua manera e ta bisa ku e ta haña ku e mester a aktua. Oké. Anto e persona ku tuma ontslag, ya mi ta kere esei nochi tipo un tres Esei ta dje. Pero ta abo ta bisa, bo ta abo bisa duna como diputado stel voor pone non actief cu tur esei. Entonces e taba core rond. Si, pero un bia mas nochi como gezaghebber mi no por tuma e decision ei. Ok. Dus te na ora cu bo a propone mes. Si mi lo ta ke pa mi haci asina ei, mi no por. Si, mi no por. Anto, pues, tur e cosnan aki nochi mi ta haña jammer. Ta bon pa bo clear, no? Nan ta bai biba nan bida. No, pero ta bon pa bo Ami no por dicidi e cosnan ei. Ok. I, i, i si e persona ke tuma ontslag, ya, ami. Ta kuné i si ta e tin ku reakshoná huntu ku e responsabel di e aparato públiko kual ta nos sekretario. Oke. Mi ta bai hasi e último di e pidanan e pidanan e pidanan negativo tin esei ta bai ser tan bunita. Mi a kita nan afe mesa. Bo tin un enkargo, bo tabata tin un enkargo di hoge supervishon haltu i sigur esun di mas importante, bon gobernashon, integridat ku mi ta kere i konosiendo bo, bo ta tene hopi haltu den bo bandera. Sigur sigur. A sosodé den e periodo di bo bastante kos, a lo menos ku a krea impreshon ku tabatin violashon di bon gobernashon. Mi ta menshoná nan, rotonde, lus di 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 ke blokkenfabriek na na Santa Clara, etsetera. I kombiná ku hopi hende ta mira ku e departamento komo tal no tabata funshoná. No tabata treed op, tabata tin blòki den kaya, tin kosnan bieu nan tambe ku ta tin. Kon kon bo ta kon bo ta responde kiko a pasa ta e e. Nos ta nochi ta referi na e departamento di toezicht en handhaving. Si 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 so te ta kai bibo. Correcto. Prome ke esei si nos pak riba e asuntu di integridad nochi mi ke kite mi ke bin bek riba e toezicht en handhaving. Komo gezaghebber mi a sigui loke mi predesesora Lydia Lydia a kuminsá e tempu ei ku mester bin e komishon komishon i un departamento di integridat. Di integridat. Nos tin un departamento di integridat awor aki ku mi a bai laga ku tin kuater hende ta traha den nan, personanan di konfiansa, vertrouwenspersonen. I independiente. Independiente pafó di aparato no. Oké, hopi bon. Ku no ta atendé, ku no tin niks te maka ku aparato i nos tin dos Integriteitsmedewerker tin aparato si, dus kuater hende ta traha den. Pues esei ta institucionalisa den e sistema y nos ta informa nos aparato perfectamente con nan tin cu haci, kico nan tin cu haci si nan ta sinti nan mes of nan tin algo di no integridad di mustra. Pues a base di con nos ami como gezaghebber atende cu asunto di integridad no ta kere nunca gobierno di Bonaire ta asina leu cu asunto di integridad nan aki. Mi bay bek na e departamento di toezicht en handhaving. Einan nos a tin retonan tur tempu. Einan nan hopi bia tabata tin e kapasidat i kantidat di hendenan ku mes lo por funshoná no ta kuadra òf no ta bon, no ta sufisiente. Nos a traha hopi bia ku segun mi dos, tres direktor segun mi a traha kuné ku nos lo tin ku atendé e asuntu ei i yega na e kapasidat sufisiente. Den kuadro di handhaving anochi nos a handhaaf, nos a puntra e departamento su presidente, su direktor pa splika i e tabata bai i e ku su aparato ta atendé i nos a hasi hopi handhaving tambe. Naturalmente handhaving nochi meskos ku e asuntu di but. No ta manera bo a mira algo y bisa wapi kibre mañana wapi bo kite mañana no bo tin cuminsa na scribi carta bo tin na direcciona nan tin anto e cos di bay bin tur ora e ta funciona anto ora e ta cay tin algo nobo yega nan ta kita nan atencion for esey prome bo yega bek pues ta asina e asunto ta bay nochi no ta cuenta cu gezaghebber lo ke pa whatever hende sigui ta bay sin privilegio mi no por tampoco un bia mas mi no por dicidi e cos ey. Realmente, ora e yega den mi bòrchi, trobe mi ta tende kon a para ku tal kos. Ah, nos ta wardando karta. Ah, nos ta mandando kiko. Nos ta manda nan bai si nan tin raportá bèk. Tur e asuntunan ei ta bai asina. Anto realmente, lo mi ke pa e asuntunan kai mut kana muchu mas lie i un biaha bo ta bin bèk riba riba asuntu di kapasidat i efektividat di e departamento ku mester funshoná ku awor aki ora no bai laga tabatin e investigashon ku ta bai atendé wak e nulmeting. Ku ayuda di Inspectie Leefomgeving en Transport di Hulanda ku lo bin wak duna un konseho kon lo tin sigui. Entre tanto e direktor no ta ei mas, no? E direktor no ta ei mas. Bon, si mi ku e den su generalidat, integridat, si abo mir'é bèk, bo ta sinti ku e echo ku bo sta institushonalis'é i bo a pone atenshon riba dje ku na Boneiru tantu pa loke trata e individuonan mes, dus komo individual, sea ta ambtenaar òf un mandatario. I e aparato como tal tin progreso? Sigur, sigur. Manera mi bisa bo anochi, nunca nos a delewe, of nos, mi ta papia, nunca gobierno di Bonaire ta delewe den e asuntunan aki. I mi ta kere mi esun ku ta sigui mi aki tambe ta riba mesun liña ku lo sigui karga i ya profundisa i. Sí, pero loke mi kere ku progreso ta, natural, ba ba instituí progreso ku tangibel, ku hendenan a kuminsá komprondé ku ta un kos serio ora bo bo hura ku mi ta aktua segun mi honor i konsiente, aplikando lei, kumpli ku lei, etsetera, ku mi ta tuma sèmbe i mesa, ku mi ta primintí koi loko. Korekto, Nochi. E loke Nochi ta bisa aki, nos a pasa, segun mi a pasa kasi tur. Empleado públiconan mester a bini mi dilanti bin splika esei i ta Pero hura ta un i bib'é bib'é ta otro. Korekto, pero Ami ta nochi bo. padvinder ma hura, ma mi se sòru us'é, pasobra si no e Vandreg e a ta ta zundra mi na modo di papia. Esei mi ke Loke men, si, loke ku bo bo ta ta sinti, konsientisá, si, bo ta si. sinti ku bo ta konsientisá Si, hende. si. Promé ku e bin para hura mi dilanti manera nos a hasi anto tin hendenan ku tin 30 aña ta traha kaba. Entonces nos a bisa nan pa visualisá tres dia nan ta haña di kurso kiko ta integridat, kon ta integer handelen, kon bo tin ku mira tur e asuntunan aki. I mi ta kere nan aki tambe, i no pa nan so pero nan ta pa nan mira kos tambe. Si bo na bisa nan tin un onderbuikgevoel di algu ku no ta bon, kon bo tin ku atendé. I ta kosnan ku antes. Nos no ta tin. I mi ta kere ora aki ku nos aparato públiko ta muchu mas konsiente di kon i kiko ta integridat di loke ta ta promé ku esei. Honesto ku mi, e departamento ku tin mas vulnerabel ku ami a tola mas pará pafó a a eksperensiá komo ami a me ku ta vulnerabel pa no integro ta RNO. Tereno, pèrmit, etsetera. Den esei bo bo ta tende tambe ku tin hende ambtenaar a wòrdu pone riba non aktif pa sierto edifisio, ma komprendé atrobe Landsrecherche ta den RNO. I den den bo den bo eksperensia e bèrdat RNO ta un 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 departamento vulnerabel? Nochi tur nos apartamento ta vulnerabel si bo mir'é den e konteksto ku Boneiru a krese den ultimo, bisa papia tempu ku ami yega nuebe aña pasá. Nos a crece den e nuebe aña y dos luna aki explosivamente. Rondó di nos tur cos ta crece bay, nos aparato so a keda mesun cos pa bira mas chikito. Pues, Mas chikito na cantidad y na calidad. Corecto. Eso hopi hende cu experiencia ta bay cu pensioen, y nan a bay traha otro caminda. Y mi ta bisa cu esnan cu a yega no ta mesun cos, pero bo tin cu experiencia, bo tin cu siña cu eseinan tambe tin. Pues den sentido ey, mi ta kere ta erg nos so. Ta tur nos aparato publico riba su mes nochi ta den un vulnerabilidad awor aki cu nan tin cu catch up. Nan tin cu yega na e nivel y mi ta imagina mi cu por ta na era nobo ta visualise mas lihe pasobra einanan ta pa gran parti di desaroyonan cu ta bay den bouw etcetera ta wordo visualisa mas lihe cu den otro departamento pero kere mi nochi nos tur e aparato ta den un un reto grandi awor aki cu ta trahando duro riba dje cu ta haciendo stapnan grandi pa yega pa nos catch up na tur e asuntonan cu Bonaire a crece bay y cu nos no por Mi ta duna bo un ehempel anto mi ke puntra puntra bo opinion un homber ta viola un muhe bon hopi bia nos ta mira e e victima nos ta Tene duele dje. Na Boneiru un inversionista ta yega, e ta purba korumpí un ámtenar. E ta yama e bis'é bin dal un beter, a bo ta na Eden Beach òf na kualke beach. A bisa, tende, si bo regla e pèrmit aki pa mi push'é dilanti, bo ta un kos. Na e manera nos nos konosé kos. Bon. Gezaghebber antes tabata bisa tene nochi Willem inversionista ta bini ta pidi permit, gezaghebber ta tin e poder pa wesa ta ken ta nochi. Loke mi ke bisa ta ke koruptor mester ta mes kulpabel ke esun ku ta wòrdu korumpí. Awor a para bira ku ta esun ku ta korumpí nan ta korumpí e ambtenaar so ta esla. Anto e koruptor ta sali fri. Anto bo a tende Ministerio Públiko, bo a tende polis ta aki den bisa nos tin problema grandi na Boneiru, ku Boneiru ta kresiendo ekonómikamente ku invershonnan grandi, pero ku e ekonomia di Boneiru ta hopi basá riba plaka pretu. Si nan lo bisa nochi ta No, no, mi ta honesto, ta loke nan a bisa, ki ta abo mi ta bisa ku a bis'é. Ami, nan lo tin informashon ku ami no tin. No bon tin, ok. Pero ta bai pa mi pa e echo ku un ta pasó ta Boneiru. No, no, no. Tur kaminda nan ta purba. Na Merka tambe, kon grandi ku Merka ta, kon Hulanda nan a wòrdu deklará aki komo estado narko. No, e ta estado narko, ok. Ta bai pa mi pa. Ki instrumento bo bo abo lo recomenda bo bo abo no ta tene mas No, no. pa recomenda pa purba mengua e e grupo cu ta drenta y Sí. Lami pone asina aki tambe nochi. E e ehempel cu nochi a bisa cu ban sinti na un bar Sí. esai ta loke mi ta nifica tambe cu e onderbuikgevoel. Sí. Nos tin cu prepara nos ambtenaren pa si un hende evite ban dal un beter nan ta menciona e cos aki pa e melde. Bo tin ku siña hende tambe kiko ta niet integer handelen i ora bo wòrdu aserká. Anto antes si bo no ta sa e koki nochi, ta abo ku bo konsenshi ku tal bes tur hende ta diferente lo no ta hasié, pero awor aki nos por bisa nan si nos a siña boso. Boso ta na altura, boso sa kiko esei ta nifiká, boso mester hasié. Entonces esei ta e parti ei. Di otro un banda anochi, prome ku mi bira gezaghebber mi tabata empresario, prome ku esei mi tabata mas ku djes kuater aña bankero. Anochi, Ku tin un haber ku esei? sektor mas strikt den mundu ku ta sigur despues di 2001 ku despues di nine eleven ei ku e tempu ei mi tabata tin mi klientenan ku ta Latino Amerika ku mi tabata hasi private wealth management pa mi papia ku un hende so anochi un hende ta aserka mi pa mi papia kuné komo kliente e mester manda mi su paspoort nos mester hasi un check riba dje wak ta ken e persona ei ta ki su pasado ta prome mi kuminsá papia kuné. Si e sektor privá. Si pero pa splika mi a splika no? Si no mi ta Mi a splika pues fo'i e mundu ei mi a bini. Mi tambe, de mundu ei a siña mi Bo tambe. tin nanishi i wowo p'e koe. Te onderbuikgevoel tambe ku mi ta tin e kaba. Mi ta mira i mi ta sinti tambe. Mi ta kòrda un promé biaha mi ta menshoná nòmber ku mi a sinta tambe nobo nobo. Tabata tin un grupo invershonista yega, anto naturalmente nos polítikonan ta kontentu, nan ke bin kuné, bin papia, anto Mi ta mira cierto cosnan anochi cu mi conoce con e cosnan aki ta. Anto mi ta haci pregunta. Anto mi ta mira nan ta puntra dicon bo gefe los niggas a gaba, dicon bo puntra e cosnan ei. Despues mi bay explica nan, nan ta comprende. E inversionistnan ei no a bin mas. Pasobra mi sa, anto ora mi ta behoed mi bestuurscollege cu experiencia, cu gevoel cu mi ta tin. E gevoel ei mi a sigui experienci'é i tambe mi a cuminsa sigui expres'é tambe ora cierto so corda nochi como bestuurscollege hopi hende ke bin papia cu bo. Bo tin cu sinta tende nan, anto despues ei bo ta forma un opinion bisa nos ke esaki nan sigui of nos ke yama nan danki of whatever. Pues hopi di biahanan ei tambe mi a ripara e asunto pero nunca bo ta tin un Un algo pa bo cuenta Tangibel bo tene. Foi cuminsamentu mi ta sa esaki na ochenta na Hulanda un web cu nan yama web Bebop. Correcto. E web Bebop ey mi a bay Hulanda foi tres nuebe aña cu mi a bay como gezaghebber mi a keda puntra nan pa nos hacié tambe conta pa Boneiru. Awor aki esey tambe ta algo cu nos tin e departamento di RIC, Regionale Informatie en Expertise Centrum, Ku mi a lanta huntu ku Driehoek, polis i tambe Openbaar Ministerio i otro partidonan, ku huntu ku ministerio na Hulanda ta trahando riba un rik, un bibop ku nos por atendé kinan. Pues, mesun kos ku e banko, si un inversionista yega Boneiru e ke bin papia ku gobièrnu, e tin ku bisa ta keda, nos mester por sa ta keda. Ku no tin awor aki. Ku no tin awor aki. Anto nochi a bisa muy bien, antes gezaghebber ta sa. Kon gezaghebber antes den tempo di Antillas ta bai. Representa minister di Hustisia. Si, i pero nan ta tin AIVD. Berdad. Anto AIVD ta informa gezaghebber. Despues di dies dies dies, gezaghebber ta wòrdu informa mas. Anto si òf e tempo ei aktivamente for di AIVD pa gezaghebber. Mi ta kòrda ta tin sierto momentonan ku gezaghebbernan bieu tabata aserká mi esnan pero gezag dikon Tal tal kos bo sa ainda paso antes mi tabata informashon i mi bisa nan no shona mi kos nan aki no ta yega mas asin ki manera ta yega tempu esaki bosnan bosnan ta informashon ei ami por ta mi bai buska nan te ora mi pidi nochi no ta tur ora baña tampoco nan ta bisa bo gezaghebber ta mihor bo no sa tur kos mi ta bisa pero ami por actua ora no ora yega asina leu nos ta bisa bo kon bo tin ku actua. Dus, Un deficiencia bo ta sinti? Mi ta sinti un deficiente, ta pesey mi a sigui pone para riba cu nos tin cu aña wet bebop ey. Y e wet bebop ey ta bay bin, pasobra ora abo, no como gezaghebber so, pero henter aparato publico bo toets ken cu ta cu yega bati na bo porta, bisa ta ken. Anto bo ta haci parti di bo vergunningsaanvraag tambe. Bo sa dikon mi ta puntra e pasobra bèrdat bo a bisa den bo despedida ku ekonomia di Boneiru ta bai bon, bo bo si por durf bisa ku e ta bai bon, pero si mañana resultá si 30% 40% di ekonomia ei ta basá riba narkotrafikantenan òf plaka shushi, mi ta maginá mi ta duel bo. Ma duel mi, e ta duel mi semper, naturalmente nochi, pero kòrda, tanten ku mi no por. No, bo por prueba. No, no lógico. Bisa nada awor aki. No, ta Si, si achteraf me esei es resultado, mi ta kere tin atendé kuné ora ei, verwerke i a base di e informashon ku bo a haña na e momento ei. I mi ta kere un bia mas, manera mi a bisa nochi semper, no hasi tur kos na eer en geweten i ya. No, duermo den e sentido ku men ku bo a lucha pa bini un, loke bo a bisa un registrashon ku nos por pur, bueno, bo no por kita tur maldat kompleto, ta lógiko, pero tur hende sa ku den e mundu moderno E miedu di mas grandi ku ta eksistí rònt mundu ta ku onderwereld a bira asina ariba ku e ta bruhando ku bovenwereld. Anto bovenwereld ta den gobièrnu. Trabou pa E ta den wesnan. Bovenwereld e aparato ku ta eigenlijk ku tin ku defendé nos estado di derecho. Korekto. Te si ta nos Ondermijning. E ta palabra ondermijning ei i e palabra e ondermijning ei mi tambe naturalmente mi ta ta como gezaghebber ta zorgelijk i pa esei mi a pidi pa tin e asunto manera bebop ku nos por atende aki den aki. Ok. Nos e mei ora nos a kita tur e kosnan ku tabata tiki pero mi ta kontento pa si habri di kurason. Bo logro, anto ami ta tribi di bisa e mas grandi tabata e bo vuurproef los di gezaghebber ku ta komo tin ku bisa saku huridiko tur eseinan tabata prome gezaghebber ku ami konosé na Boneiru den 45 aña di bida mester a atendé ku un pandemia. Un kos ku a surpasá frontera di Boneiru. Krimen tabata funshoná pero esaki tabata bida di hende. Ku tabata esun di mas difísil, pasobra hende ku ta bon ta zundra bo, esun ku ta malu ta bisa bo ta muchu strèng p'e. Kon kon bo a kope ku esei? E último nochi ta bisa ki ta no solamente den pandemia semper. Esaki Tin tuma desishon, sea ta pandemia òf un otro desishon ku lo mi por tuma den kualke kasonan ku ta mi outoridat, sea ta den kalamidat, órden públiko òf seguridat, nunka bo por plis tur hende. No, mi sa. Pero nos ta akustumbrá ku nan chikitu, orkan òf un bientu duru, no orkan grandi, orkan si, si, pero e kos aki nunka nos no eksperensiá. I nochi ta algu tambe ku. Sera frontera. Si, mi mester a sera frontera na kuminsamentu, anto. E sintimentu e temporada di nochi ta tin anochinan ku mi no por a drumi. Pasobra bo ta pensa e desishon ku mi a tuma aki ta algu bon. Ki konsekuensia ta bai tin? Ki konsekuensia, kuantu hende ta bai anto bo tabata mira mi ta kora e kai mortonan mi sa ku nochi ta kora sta stapel na Italia na New York nan ta pone nan den kaya. Ta ki ta pasando aki? Anto nos na Boneiru aki. Un ta tin, ta warda Boneiru. Sí, un ta tin ni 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 un di respirá e retronan ku mester ta tin. Dus e ora mi a haña mi ta skohe, mi di ku mi ta skohe esaki, ya ta tin hende ku tin algu. Mi no ta kuminda mi paso mi a tuma e desishon ei. Pero un biaha mas mi ta aki pa sirbi grupo, mi ta aki ta sirbi interes general. Anto den e kuadro ei mi tin ku bisa nochi e desishonnan ku mi a tuma, un ta desishonnan ku. Ta mi ta pensa mi ta wòrdu konsehá. Lógiko. I e konsehonan ku mi tabata haña, mi tin ku skohe di nan i e desishon ei ta mi ta para pa di e pa eseinan. Mi ta kòrda den kuminsamentu nochi yuna ta sa kiko ta covid na Boneiru ke ami ta kere ta mi pone na Boneiru so esei mi por papia. Nos tabata tin ya dos luna ta bai nos tabata hasi hopi pa mantené nan afó pa laga si nan ku ke bai si pero pa drenta nada. Ta tin e kort geding tambe ku ta bini. E grupo ta fo'i. Korekto. Ku kere bin bek. Anto mi ta kòrda e hues ku mester a disidí bikos a aserká mi e di ku mi si ta konvenio di europeo ku hende mester por bai kas. Mi di ku mi tende meneer ami ta responsabel pa e asuntu aki di seguridat di liberdat di Boneiru. Si bo ta bisa mi a tuma tuma desishon a base di esaki. Si abo komo hues a bisa mi bo ta. Overrule e loke mi a por si paso derecho ei ta mas riba dje, abo ta tuma e responsabilidat e ora. E ta keda wambi di ku mi, Sí, so is it. Tabata, tabata, Correcto. tabata un decision. Anto, anto ora mi ta hala atras, mi sa. Sí. Anto, kiko loke bin pasa aki nan? Mi ta manda nan. Sí. Mi ta manda nan direct, pa. Pero bo ta, bo ta, el a kapta mi tambe. So e ora e, E no a hasi un uitspraak tan fuerte, anto despues ku ora tur hende kuminsá komprendé kiko covid ta, kon pa atendé ku nos haña muchu mas grip riba dje, anto e ora ei si nos por laga nan drenta i ku ora nochi nos a hendenan ku ta afó tambe nos a yuda pa nan e tempu por haña hotel, gastunan pa kubrí akinan tambe. Pues tabata difísil, momentonan hopi difísil ku. Decisionnan cu mi mester a tuma cu tin anochi. Si bo bai wak, si bo wak bek e hecho cu bo no por a drumi anochi, bo ta bisa ta bal la pena no? Si, no bo laga. Anto ta parti di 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 bo trabou cu bo ta sinti e ora ei mes cu paso como gezaghebber ta senti un di poco momentonan cu bo por dicidi. Den orden publico, calamidad, seguridad, Einanan wanneer e noodbevelnan ku mi ta bin kuné, ta kosnan ku mi ta bisa nos bai atendé esniki. Anto normalmente mi ta wou ratifiká despues den Eilandstraat di kual e reunionnan largísimo ku nos a tin pa splika, pa splika, pa splika. Bo ta tin esun mas fásil di laat di sintá di bo. Pero Pero al fin y al cabo mi a sinti ku nan tambe a akseptá. I. No, chi laat mi pone asina ki e asuntonan ki nan mi punta hasié pa fèrfela hende òf whatever manera ta opinion ta pensa pero ta pa protehá nos komunidat, nos salubridat públiko. Mi ta kere nos a hasié hopi bon kompará den region i na mundu mes. I esei ta mi komo gezaghebber hasié mi ta kere hende a ka kooperá, hende a ka akonsehá mi i tur hende ka sigui ordenan komo Mi ke pidi un ratu pa hende nan komprendé ora ta noodwet. Pasobra na Hulanda, ku ta un dje lugánan hopi demokrátiko, el a krea i te awe e rabo t'ei, ku nan ta konsiderá henter e proseso di Covid un di e atentadonan mas profundo kontra reglanan demokrátiko, kontra libertat di hende, ta tin komplòtteorí, ta pa dominá hende, etsetera. Pa hende komprendé ki ora un gezaghebber den e kas ku abo ta tuma noodwet. Bon ya, e. Ora ku leinan normal no por dominá e situashon? Sí, i e ora e konsekuensianan lo ta muchu mas grandi di di loke otro lo sosodé. Manera mi ta kòrda ma. Anto ora e ta bon ku bo ta hala e derecho individual di di mi. Sí. Por ehempel, ami move un lugar bisa mi nochi bo ta bai balia den nightclub. Korekto, nos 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 esta esei nochi ta kòrda nos a tin toke de keda. Sí, esei mi ke mester. Tempu guera nan ta tin esei, despues nunka mas bo no konosé toke de keda te ku. Awor aki bo ta kita derecho di e persona ei, pero e derecho bo ta kit'é pa interes general. Pasobra si bo no tin esei awero hopi hende mas por bira malo, hopi hende por fayesé, mi ta kere esei ta e motibu tambe ku tin ora bo ta haña komo gezaghebber e de bo tin komo gezaghebber e derecho ei. Mi ta kòrda un bia mas mi por a mi no a usa e úniko momentonan ku mi a usa noodverordening, noodwet, wanneer no cheme ei, ta den covid. Promé ku esei mi a purba, mi a menasá dos bia kuné durante di. E crisisnan cu ta tin cu cu combustibel na bo pek cu contour globe. Anto ultimo ultimo ta un tiki ta seli bon. Ja si un tiki si si tin yega asina leu no mi tin boli pasobra ta ya maatschappelijke ontwrichting. Ami tin problema cu ne. Tin tunga den come nan kier sa cu ta nan so tin rol. E otro nan tambe tin rol den come. No tu por di anuncia no por di bisa tende shonan. Nos tin cu actua. Pues y Einanan komo gezelghebber bo tin e ròl pa atendé esei anto asina mes manera bo splika anochi bo por hasi riba bo mes despues bo tin bai ratifiké den eilandsraad eilandsraad tin bisa oke mi a bai di akuerdo òf mi no ta bai di akuerdo Komo tur eseinan tin. Un tinto na mi mi ta bisa mi negativo un tinto ku hala atenshon durante covid hende ta keda hende Bo ta sinti ku ta tin hende ku a probechá den covid pa hasi negoshi ku malesa di hende? Eigenlijk mi ke bira i bisa bende bestia na su nòmber. Ku a bini tèst trata nan a laga bon lap un banda bini ku negoshinan privá pa tèst hende gana sèn. Na Merka mes kon ta, no ta aki so, pero. Mi laga mi pone esei aki nochi lo hopi bia e ora e asuntu ta sosodé nos tabata e pensamentu tambe ta bin ku dikon nos no usa den den kuminsamentu dikon nos no usa bon lap bon lap i e tempu ei e si mi ta kiboká a yega na momento ku bon lap ta por hasi tèst tin ora mas promé ku esun mi ta hasi tèst mester bai Kòrsou tin op gegeven moment bon lap ta por hasi nan kinan i ora ta ami tin bisa anto nos ta hasi nan na Boneiru mes pues e No, e pregunta ta, e pregunta ta ku hende ta bo. No, no, hende bisa tiene, hende bisa tiene aki. Tin un bon un mercado, un buraco aki. Mi ta lanta un tent aki bin test. La, la, Como cien dólar, un cien setenta. Bo pensa entreprenario, empresario, empresarial. Si. Den kuminsamentu nochi nos no por a test na Boneiru. No, mi sa. Despues manda tur kos, Kòrsou bai bin, bai bin. Ainda empresario, naturalmente a bisa, hey, despues. Nos mes bon lap bisa ey shona nos por nos por entonces ey ban bon lap bon lap a cuminsa haci test na e ora ey e testnan ta bira hopi bon lap por haci si cuminda como de 36 pa dia despues a haci hopi mas esey ya nos un por pa cumpli cu esey mester bin teststraat mester bin tur e asuntonan cu sa bin despues y danki Dios cu ayudo di di Yolanda nos a por a pone nan y naturalmente di experticio riba nan cu nan ta gana cen y den momento ey. Ya, ta salubridad publico y nos pueblo nos ta atende cune. Fuera di un circunstancia personal cu a pasa bo den bo bida durante bo periodo, cua tabata e momento mas dificil, mas mas scur, ora bo tabata gezaghebber? Sin mete den politica ei. No, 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 si. Sin mete, ke bo mete den politica ei? No, no, loke mi a pasa den anto. Despues di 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 kere un aña pasá ongeveer tur e e e Emoshon? E no emoshon so pero loke nan tin ta tin rondó di dje. Bo ta sinti kon. Bo sinti un ambiente hostil kontra bo? Hostil kontra bo i bo ta mira ku hendenan no ta konfiando. No na Boneiru so. Anto na Hulanda i rondó di bo hendenan ta wak bo manera. Anto e kos di nochi ami komo persona sabiendo kon mi ta, ki mi ta para p'e i kon mi ta hasié, e kos ta kome na mi. I pió ainda ora nan ataka mi. No riba mi funcion, pero soy ta bay traha como riba persona, anda bay riba mi partner, influenciando mi yunan. Anto ora y si, no, chicos, este cosa mas. Anto bo ta puntra bo mes ora y sirbi no sirbi pueblo asina aki. Anto. Bo ta sa cu un funcion asina ta scopa danki? No, paso dia mi a cuminsa. Danki ta pishi yewa. No, no, Bo verwacht. Dia mi a cuminsa. Nochi mi a konsientemente mi a drenta e funshon ki ku hopi motivashon, Komo hopi un entusiasme boneriano ke studiá yuda. bo ke yuda. Sí, mi ta mi ta bisa te awor ki nochi si mi muri lanti no mi ta bolbe hasié. Pasobra ami por para den spil mira ku loke mi a hasi, tur loke ta wòrdu papiá, loke ta wòrdu bisa, ta keda ken tin nan opinion, por pensa loke nan ke. Pero ami sa kon e kos ke bai i kiko a pasa i mi ta mira ku Boneiru ta. Muchu mas mihó dia m'a kuminsá. I ta naturalmente tin kos pa drecha. Lógiko. Pero m'a bisa semper, mi por drecha ta bon pasa tur kos den e periodo ku mi ta ta akinan, mi ta kòrda dia m'a inaugurá ofisial, mi di ku nan dia mi bai for e posishon aki mi ke mira un manera muchu mas mihó di loke ta ta. I tin aspektonan ku a drecha. I naturalmente tin hende ku no ke mir'é. Esei ta nan opinion, ta nan bista. Ami si ta mira i e t'ei. I e t'ei i mi ta kere nos tin ku sigui riba e asuntu aki, e kaminda aki pa sigui desaroyá nos pueblo. I mi ta haña anochi ku nos komo no boneriano, nos hendenan di Boneiru mester por gara mas di e desaroyo ku ta sosediendo. Tin hopi kos ta pasa ku. Nos laga e pasa. Si, ta laga e pasa pa e man di otronan. Korekto. I e oportunidatnan aki no ta bin bèk. I ta un periodo awor aki ku bo tin ku Gar'é. I riba dje aktivamente pa bo por probechá. Awor aki komo boneriano òf esun ku tin interes na Boneiru aki ta esunnan ku a lanta aki, a karga aki i ta mira e futuro tambe pa keda aki. I mi ta mi ta verbeeld esei ki nochi mi ta kere hopi di nos ke sinta bo e palo i wara e fruta kai di nos. No, bo tin ku subi di e palo i bai rank'é. Ba bin abou kuné, sea bo ta komé òf bo ta bendé òf whatever bo tin ke hasi kuné, no keda sinti abou, hasi algu. I esei mi ta mira lamentablemente otro hende ta yega subi pala i kit'é bin bendé nos. Dies a bisa bo traga e baka gordo pasa riba, e ta shushao si bo ke tende bo. Manera bo kumins'é, pero awor aki tin chèns i ya, bo mester sintié. Pero dikon e chèns ta enta ku nos ta gar'é? Falta di mas edukashon den direkshon, si si nos hende a bira empresario. Nos ta ta anochi, nos ta ta antes ta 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 boneriano ta empresario, mi ta papia di mi famia so, pero wak na Rincon, hopi hende, famianan ta den anterior, di un of otro manera nos a perde y mester bin bek sigur, y si ta den nos educacion, pero. Mi ta puntra mi mes ora e hendenan ei ta kua edukashon nan haña ku nan mester bira empresario. No. E ta den nan. E ta den nan òf ta nesesidatnan ku ta sali i ku òf oportunidatnan ku nan a mira. I awor aki tin asina tantu oportunidat nochi mi ta bisa bula riba kuenan i i i i hasi loke bo mester por hasi i i i i i otronan ku no ta djaki mi ke pone tan pretu blanku pero ta yega hasié bo dilanti i i i. Ta bo. Moshon di deskonfiansa politikamente kontra bo a hasi bo daño? Oh, no. Kuantu mi ta tin nochi? Mi sigur mi no ta tin seis. Mi ta tin seis, mi ta tin, prome mi kontesta esun di daño, mi ta tin, mi sigur anochi akor ta tin Rijksrecherche onderzoek kontra mi, ta tin, pero yo tuma anochi mi a keda. E desishon pa bai aki ta algu ku mi mes a entamá di bisa, hmm, mi ta wèg promové i nada, pasobra mi ta sigui den un posishon ku si mi ta hasi algu malu lo mi ta ta akinan. E e emoshon ei ta hasi daño anochi. Ta un emoshon di deskonfiansa, ta deskonfiá bo. Pero nan tin otro, no tin otro instrumento polítiko. No, pero. E otro tin mas fásil, desaprobashon, si. Pero e kos ei. Esun da ku e mucha esun. Ta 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 politica nan ta. E tipico cosnan ei bo tin cu keda sinta. Bo bebe poco awa cu sucu bo sigui bai. Sigui bai. Ok. Cua tabata e momento di mas alegre den bo bo periodo di gezaghebber? Bo ta bisa caramba. Momentonan alegre nochi ta e pone esaki, mi ke sona ta momentonan toch cu bo a pasa cu. Hopi hendenan ta sigur den kuminsamentu ku meneer bishita no pasó ta rei pero bishita nan ofisial ku nos a pasa na Rincon momentonan ku amigunan den den sitio diferente setting kaminda ami komo gezaghebber por hasi algu hendenan ku bo ta bishita kasi shen aña osea tipo kosnan ku gezaghebbernan mester hasi si e ròl di burgervader esei ta e ròl ku mi a gusta mas di E funshon aki i einan bo ta tin un tiki mas feeling ku e hendenan tambe. I un tambe hopi importante ku a kondusí tambe ku kaminda mi ta awor aki ku e funshon nobo ku mi tin nochi ta representá mi isla pafó. Antes esei ta un kos ku poko hende ta sintié òf tenminste mi ta imaginá mi ta ku ami si ta sintié for e tempu mi a sali for Boneiru bai Kòrsou semper mi a keda ku Boneiru den mi kurason i tur kaminda ku mi a bai for e tempu i te awoki komo gezaghèber tambe ku mi por a bende i papia di mi isla Ku un pashon ku hendenan ta mira ku ah si ta algu nos tin bai interesá òf ta hasi uso di bin bishitá nos i e momento nan ta e momentonan ku ta ku ta na mi satisfakshon i tambe un ya alegria i orguyo den mi trabou i esei ta ta e momentonan ku mi ta i nan ta hopi tambe ta tin basta. Komo burgervader mi ta pone dos kos riba dilanti mesa ku mi a opservá e laatste dianan aki. Un kaminda ku abo ta bisa, Boneriano, keda Boneriano, defende bo identidat, kuida bo kultura, otro por kuid'é pa bo. Aya banda un stuk ta sali ayera den korant of tantu ayera ku ta bisa ku ta waarschuw, ku tene bon ke ta bisa ku Hulanda ta bezig ta ontvolk Boneiru. Hopi hopi serio e artíkulo ei, mi sa ku bo a les'é. E ta un artíkulo ku a wòrdu skibí segun e señor James Finies, kaminda ta bisa ku asta ta sterilisá muhénan di Boneiru pa nan no haña yu, pa pa nan no haña yu boneriano, anto ta duna nan na hulandesnan, dus ta hopi leu. Awor, mi ta bisa ke tin rason ni no tin rason, pero ta dos kos den duro kontra e otro. E ta bis'é den e parti laimi negativo, pa evitá ke esei ta sosodé, abo ta bis'é den e parti positivo, bisa tene kuida bo bo identidat. Dus mi pregunta, usando esei sin bo duna opinion riba nan, Boneiru ta bou di menasa? Su cultura, su identidad ta bou di menasa dor cu e e e inversionista, esunnan cu ta a descubri Bonaire awor aki, cu nan sèn, cu nan tur nan cosnan ta halando e Bonaireano humano? Esei mi ta puntra bo como gezag, como Eddie Reina, Edison Reina. Si, si, si. Mi un biaha mas nochi mi ta kere nos tin wak como oportunidad. Hopi bia e e e recorda un di mi speechnan cu mi yega papia 100% boneriano. Ken ta boneriano e ora di nochi? Ken ta boneriano? Esnan cu a lanta aki of esnan cu a bin djafor tambe cu a yuda aki y cu ta yegando aki ketu cu ta contribuyendo ketu. Pues einanan anto mi ta papia di hulandes of mericano of di Corsou of whatever. Tur cu bini Boneiru bin yuda. Ta bon bini. Naturalmente esnan ku ta bini tambe nochi tin ku nan korekto. Anto ultimamente bo ta mira kisa ta hopi ku nos ta kambiando i ta bayendo den un direkshon ku ta bai pèrdè nos trankilidat, identidat i sharma ku e isla aki tin. I einan nos tin ku paga tinu p'e. I Mi sin ke bai den detayes nochi pero. Pero bo por cambia cu, sorry, bo por domine cu ley. No, no. E ta gewoon hende tin cu Correcto, nos tin, actitud di hende. Si, actitud di hende y nos moneda. Bo ta mira den nos, den nos, nos uitenan cultural cu tin cu sigui. Manera un di Rincon, tipi cosnan asin nos tin cu sigui y tur hende, mi ta kere cosnan manera hende cu yega bin biba Bonaire cu no conoce nos maneranan, nos norma y balornan mester wordo Abo ta kere di inburgeringscursus? Cursus si algo cu bo tin informa hende nan Si, si. Bo no di pone nan un stoel sinta. No, no, mi ta con. Y of tin hende ta hacié voluntariamente, nan ta bay busca informacion voluntariamente, pero bo tin cu duna nan e tambe pa e ta ey. Pues ami ta kere sigur sigur ora bo scoge pa bin e isla aki bo mester bon adapta y funciona manera e isla aki ta. Cu tur respet pa di unda bo a bin y di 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 kico bo a bin haci aki nan. Pues di otro un banda anochi nos mester ta. Honesto ku nos mes tambe i poniendo kosnan manera si ta sterilisá hende na Boneiru aki pa Hulanda. Ami ta konfundé ta kon un hende por pensa algu asina te pa nan skibié. E ta skibí, pretu blanku, skibié den nos. Sí, pero. Ya, pero ta ta su opinion. Sí, Mi ta enkontrá bo, mi ta enkontrá bo den bo trabou aki nos lo hasié den un setting otro pa splika ta kita gezant etcetera, si no mi ta haña chèns. No, no, no. Oyente bo ta na liña. Edison Reina Dal bai. Isabel di Boneiru. Anyhow pabien. Paso tur locual nan preguntanan cu Concencion nochi welo por puntra bo ba contesta nan. Y te awor aki bo ta limpi limpi. Mi ta manda un caloroso pabien pa bo. Danki danki pa e nuebe añanan cu Isabel a sirbi nos pueblo Bonoriano. Semper na ora. Bunita, bunita, yu di Boneiru. Esai ta bon, esai ta bon Isabel. Mi ta spera cu e Bonorianonan lo lo sigui instruccion di Isabel Ehempel. Edison, ehempel bon tambe di Edison Reina. Pero prome cu Edison bay, pasobra mi ta haya hopi yamada di Rincon. Mi ta kere cu e acta ke a pasa bou di Edison Reina. Mi ke un contesta di dje. Edison Reina na Rincon tabata tin Credit Union Rincon. El a wordo bende. No ta importa mi cu ken la a wordo bende, pero e credit aki tin hendenan ca muri bay laga nan cen den e credit aki. Mi ke puntra Edison Reina kiko ta para di e hendenan ka muri bai i na laga desendiente keda i tambe tin hendenan ku ta na bida ainda ku ta puntra kiko ta sosode ku e sèn ku e lugá wòrdu bendé. Edison tur kos bon mi ta desea bo tur kos bon. Danki Danki. Masha danki. Mi ta mi ta wak so mi no sa ke lo wòrdu bendé na primer lugar. Algo ku ya por ta tin ku aserká gobièrnu pa esei pero ami no. No, Credit Union bèrdat tabata den problema pero e meneer ku tin a terminá bende su nòmber so mi tin permit pa purba di invit'é hopi biaha pa bia kinan tin un tin un diskushon rondó. Bo ta kòrda ora ku Hulanda drenta el a para ku tur asuntu di spaarmento etcetera. Tin un problema nan pero ya mi ta kere ku abo tin No, ami nunca mi ni no komo gezaag. tende y mi yega cerca mi tampoco No, mi por a pero y mi ta bay puntra busca modo di haña e presidente bek wak ku e ta dispuesto di papia. En si bo wak bek nuebe aña bo a bisa wor pa loke ta trata desaroyo politicamente. No ku bo duna un uitspraak di un partido ni nada. Nos a mester un sistema nobo, dualismo, etcetera, etcetera. Nos nos a madura den dje? No, todo no. No. Oye, bon, mester discuti mas. Oye, bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi Edison Ebe Zaragoza. Sí. Dale. Mi tin un pregunta chikito sino ki pa Edison, antes e ta lo siguiente. Edison tambe a kere di berdad cu e stukkennan di rotonde a wordo perdi pasobra e stukkennan e mester ta ta varios caminda mas y no cerca e diputado so. Ja. O si Edison tambe a kere cu nan ta perdi. Pasa un feliz tarde. Danki. No, als je lei pone esaki, e onderzoek di rotonde, asuntonan di rotonde ei ta algo ku ami a inisiá huntu ku bestuurscollege pa nos hasié i na final nan a pidi mi pa hasi un vervolgonderzoek riba dje tambe ku nos ku mi mes a bisa ya bo ta keda haña e mesun kontestanan dus Tin sentido. I ku nan ta pèrdí ta Loke e informacion cu esun cu haci onderzoek a haci y y den aparato nochi mi a yega experiencia cu cosnan ta perde. Ta bisa cu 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 no no rotonde so tabata tin consehonan completamente otro cu diripiente nan ta hay mas. Y ta cosnan cu nos a investiga y bo no ta sali afo nunca. Y tin hendenan por ta cu no ta corda of no ta hay mas y ta informacion clave cu lo tin cu entrega cu no a worde entrega y kico bo por haci. E ta riba papel pone, bo por, ya, pone presion riba hende, pero ta loke informacion cu bo haña ta esai bo tin cu usa pa bo funcionamento den esai. Ok. Ki bo ke rekomendá polítikonan ku bo a sintra esunnan nobo, foral awor ku ta nobo? Sí, sí, mi ta kontent, un kos mi ta kontent anochi ku mi ta mira hóbennan ta drentando den polítika. Hóbennan, nos un diputada nobo, nos tin miembronan di Konseho Insular tambe hóben nobo. E tipo di hendenan asina mester bin ku ideanan fresku i i distansiá nan mes for di di òf distansiá, purba na bin ku ku asuntunan nobo den den polítika. I mi. Mi ta kere nos a dra un tiki sin anochi. Mi ta kòrda den mi inisio, mi kèrs mi a mak mi sigur un dies diferente kolegio ehekutivo. I e madures den e ultimo kuater añanan ku nos a wanta un Kuater aña largu. Kuater aña largu, mi ta kere un tiki un, mi ta spera esei por sigui tambe. I i. Pero anke na na final bo mira ku nan a want'é a kosto di todo, so nan a bati a bati otro Sí, pero di otro mano e e e e konstante faktor ei ta konta ku bo por tuma desishon, si no bo no por hasi nada. Bo tin rason. Oyente bo ta na liña. Señor Reina, bon tardi, nochi Willem, bon tardi. Tardi. Señor Reina, mi a kaba skucha henter e lokualnan ku bo a kaba papia awor den e programa di Nochi Willem, pero tin poko kontesta si a keda poko na laira. Anto ami no ke bai den dje, den nan, komo tin bia nèt bo ta bai riba un topiko, Nochi ta entrevista bo, ke mei ta kita bo bo sinti feri e lokual ku bo ta papiando, anto bo ta mira nochi ari. Anto ora Sali abo. Riba un otro punto. Anto esei mi ta haña yamer. Dun'é no, puntr'é no, puntr'é no. Paso e sa, boso sa ku mi tin rason. Anto esei mi ta bisa publikamente, mi no ta eens kuné. Ora un hende bai riba un topiko, lag'é sigui riba e topiko, ora ke kla ku e topiko ei, anto e ora e entrevist'é. Pero duna un ehempel pa yuda nos, nos tambe ta nos tambe ta hende, importante. Esei nos ta kombersá despues nochi. No, anto e gezag ta hecha si kontest'é ora. Bis'é no, una ki ki a keda. Mi tambe ta den politika. Pero ki a keda atras? Papia no. Mi tambe ta den politika mes otro nochi. No, danki Elipe. Bo ta bo ta abri. Ma kere bo ta ta baha abri si. Ma kere si un kos a keda kla bis'é ta aki ta e momento so. Ora gezag bai bin ta hie mas pa bis'é. Bon, en todo caso, politicamente bo ta sinti cu toch ta tin cierto adelanto, pero falta mas ainda. Falta mas y mi ta spera cu e biento nobo cu ta waya aki nochi por bin esey. Manera mi a bisa den mi speech, ultimo nos tin consensonan nobo, colegio ejecutivo nobo, hefe di polis nobo, hoofdofficier nobo, en nan secretarios nobo. Dus mi ta kere ta momento nan por saca hefe nobo, pues pa nan por sigui haci stapnan pa desaroya. Oyente bo ta lia. Feliz tardi. Feliz tardi. Feliz tardi Elison Reina y Nochi Willem tambe. Tur e radio y yentenan tambe. Aki nan ta cu Elvis Soliana. Feliz tardi. Mi pregunta ta asina aki paso semper mi ta tende e hendenan cu ta binti afo tin cu trata nan bon. Ta berdad. Pasobra bo ta bisa antes bo ta busca un trabou afo. Ke men di, Mi ta komprendé e situashon, pero wak, ami ta puntra kon nos ta pará ku nos yuiteranan, bonerianonan, kuantu di nan ku ta bai studia afó, ta bin Boneiru, no ta haña trabou, ta buta un yu Kòrsou, ta buta un makamba den emplea, en plas. Ke men, kon nos ta mira esakinan? Ya. Anto mi tin un par di pregunta mas, mi ta kla ainda anochi? Ya, dal bai. Pasobra wak, pa base di BOPEC, Hopi ta papia tambe. Nos ta tin manifestashon. Ta papia masha bunita, Kazakh-Ape ku tur eseinan. Di nos ta bringa pa Kazakh-Ape yega tampoko Kazakh-Ape no yega. Anto bra ta papia den e parti ku nos ta papia den vònes ku belasting ta haña. Nos yu tera ta bin di dos, pero awor ki ku rata ta un weki bandanan, tin niun plaka no yega. Ke men ki nos ta para, ki nos ta mira esakinan? Ki bo no haña di plaka di rato? Ki bo no haña di plaka di rato? Wak, nos tin un laatste aki ku a tuma lugá, ku nan a mester manda bisa nos, ku nos mester manda tur lokual ku ta durante aña nos a traha ku trese nan sobranan ku mester lo wòrdu pagá. Nan a bisa bon kla, ora ku e produkto wòrdu bendé, nos ta haña nos parti. Parti Nada di no tuma lugá. produkto òf parti loke nan debe bosan? La parti ku nan debe nos. Oke. Bo komprendé? Bo sa papia Anto bo sa esei mi mor? tin. Bo sa ken bo ta muri kaba toh? Hesus, no debe bisa asi otro kos. Pasa serka mi un un dje djana mainta nos ta wak e kas, bo? Awel bon, ok, danki. Danki mi amigo. Ya, bo pek el a kai sera, nos a purba hasi hopi esfuerso pa adelanta. Si. Di bo pek nochi. Si, e tin futuro ainda? Sigur, no, nos tempo ei. No, pero awor. Aun mas den temporada aki nochi mi ta comprende cu tin escarsedad di alojamento, di opslag di seta ke esainan. Bestuurscollege de tempo ei tambe a bisa cu lo ta deseabel pa tin un negoshi ei bono cu ta haci cosnan similar, pero conforme reglamentonan di di milieuwetgeving cu tur esei cu no tabata sosode. No, pero curator caba su trabou aki? No, no, nan ta bezig ainda. E ta algo. Pa nan bende e produkto ku tin nan ku tin asina tantu claim riba dje nochi ku tur hende ta kere nan ta doño ta exigi ta bole pone beslag kita pero pero esei nan mi ta bai detaye ta papia ku nan pa nan wak ta si dificil pa bende. Si bo por bende facil nan bende un parti y nan Relacion ku Venezuela pa esaki ainda tei Esaki kuminsa nos no a atende y ta curator ta hasi esei y mi ta spera pronto esei ta un solucion. E pida delaste Ta berdad cu e boneriano biba afo no ta haya trabao aki nan? Mi ta kere nochi si otro hende por haya trabao aki nan, nan boneriano tambe por haya. Bo tin cu naturalmente asina bo yega bo ta haya trabao y bo tin cu no ta pasobra boneriano tampoco, bo mester por prueba cu bo por duna algo y contribui na algo y semper y cuando un hende mi ta imagina bo yega aki nan cu nan por prueba esey nan ta haya nan trabao. Danki pa e transparencia. Mi sa cu nos un cacué tur cos, mi ta limpia bisa kisas ban interrumpí bo promé cu bo a cambia papia tur cos, pero ta asina bida ta bay. Nos ta spera cu den bo trabao nobo tambe ora ta asina cuminsa drai cu nos pon yao pa nos conversa pa splica ta kie trabao e ta y ki balor agrega e ta bay tin pa nos isla di Bonaire. Danki y forsa. Danki Nochi. Tur cos bon. Shownan te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.